Kad Jure sveti vanko iska da pluta je daj komad drveta. Ako hoćeš ti puciš to demper, pići. Bolje da ideš ravno. Ne, ovdje. Bolje da ideš ravno, vadi kabel ovaj. Dečki, moramo još trojice sjesti u auto lagana. A nema šanse, nemojte biti smiješni. A vi malo svi tamo, stvarno. Guramo pandu ili... Sada guramo, Marko. Sada guramo, tebi jednu pandu bloke. Kud ti išao? Daj ti to za šajbu da plaći. Moramo ove dići, bacit, da ovo padne s njim. To tihi, tiho da gođe. Odi ravno. A vozi se. Nema već, nema šanse kopiti. Ajde, Sada pravo gura. Sam ti rekao, ajde. Daj ti drži tu gurtu, tak to napravi čoša. Ne možeš tako, bacit ćete na obradu. Evo prpe, isti. Odi kome ozbiljno ovako. Daj vam golfa naprijed. Marko, kad je udom bi ga savit ću. Daj, treba kopati ovo.